Alor, dabor, pou moin, dan mon léspri, mi romont karéman a in définision biblik ousa i di, Dieu créa ceci, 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 cela, puis l'homme pou komann tousa, pou komann le plant, lé zanimo é tou. La-dsi, moin lé pa dakor ditou. La-dsi, moin, mi di, l'om, i fé parti de tout sèt biodivèrsité. Li fé parti de la vi su la planèt Tèr. Le monde végétal, sé in liv ouvèr ke nou devré ékouté, regardé, santir, palpé é viv avèk. Dayèr, souvan mi di, si plant-la i sogn aou, sogn ali. Pans out zanfan. Nou, nou doi apiy anou, nou doi œuvrer pour transmettre un végétal vivant à nos enfants et non des fossiles. É apré dir sa nou navé. Non, sa nou nana ankor. Sa nou viv avèk. Il y a une interaction entre l'homme et le végétal, et cette interaction, moi, personnellement, mi san sa trè, trè, trè for. Kan demoun i di, ay, ali mèm, mèm i koz èk pié d'boi. Mé non, pié d'boi i koz èk moin. É moin i konpran ali. É sak mi èmré, sé k'ou i ariv a konprann kan li souf, kan li la fin, kan li la soif, kan li san ali menasé. Sé le pié d'boi ki koz èk moin, é Dieu merci, mi ariv in ti pé a konprann ali. É sé sa k'i fo ke nou arivon osi, nou tous, à comprendre le langage de l'autre avec lequel nou vi. Que les gens garnissent leur balcon de nos pieds de bois, et tout en leur disant, une fois que ça atteint une certaine taille, que vous l'avez gardé 2 ans, ne jetez pas. Donnez-nous à l'APN, nous allons faire planter ça dans une cour d'école, sur une place publique. Nous allons continuer à donner la vie à cette plante pour qu'elle donne des semences. Et là, nous aurons nos alliés, les oiseaux, qui vont prendre les graines, qui vont déposer chez le voisin à côté, qui vont redéposer dans la ravine à côté. Pa nou lé pa tousèl pou sov pié d'boi, hein. L'homme se croit bon Dieu, i kroi ke sé li lé mèt la. Non, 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 non. Bann zoizo i donn anou in bon kou d'min. Tang i donn anou in bon kou d'min. Tout lé zéspès animal ou ot a koté nou donn in bon kou d'min. Le van, la natir nou donn in bon kou d'min. Kan i transport nos semans, nou lé pa tousèl. I fo ke nou travay ansanm. É tousa, si donn la min ansanm, nou va arivé.